Akaretso ya melao bagolo re mo formulareng ya bokereke. Akaretso ya melao Matthew 22 verse 34 go fitlhela ka 40. Re rile basaduki ba utlwa gore o tlhokisitswe mo phuthegong mongwe bona e le moitsi wa molao a motsa ka go mo leka a re moruti talo e kgolo mo molaong ke efe? Rata Morena Modimo wa gago ka pelo yotlhe ya gago le ka moya otlhe wa gago le ka tlhaloganyo yotlhe ya gago. E ke yona melao e kgolo ya ntlha, mme ya bobedi ya tshwana nayo e a
rata mo ka wena jaaka o ithata mo ditaolong tse pedi tsena ba akareditse molao otlhe le baporofeta. A re amogelang tumelo ya bokeresete. A mokeresete mongwe le mongwe a bue jaana mo pelong ya gagwe a re, tlhogo ya tse Modimo o re solofeditseng le go re laolela ka efangele di dumela ke dife? Karabo, ke kgang e e akareditseng mo diabatekeleng ke gore dimana di le somepedi tsa tumelo ya bokeresete ya kakaretso e e isegang jaana. Ke dumela mo Modimo Rara Motlhokomedi wa legodimo le lefatshe le mo go Jesu Kriste Morwa yo esi morena wa rona, yo o itlheleng ka moya o boitshepo, yo o tshotsweng ke Maria wa Lekgarebe, yo o godisitsweng ka Pontius Pilato, a gola mo sefapanong, a swa, a fitlha, mme a golegela mo kgwelong ga bašwa, yo o tswileng kwa tsheng ka letsatsi la boraro, a tlhatlhegela kwa godimong, fa a ntseng teng letsogong le le jang la Modimo Rara Mothata yotlhe, fa a tla tswang teng go atlela batshedi le bašwa. Ke dumela mo go moya o boitshepo, ke dumela mo go nna le yone e boitshepo, e mo gotlhe, e mo Keresete, kopano ya baitshepi, le boitshwarelo jwa malemo, le tsogo ya nako, le bophelo jo bo sa khutleng. Amen. Ka mehla le ka mehla phetogo ya Modimo re rapela thapelo mmogo. Ntotleng ka jeko re seke ra e rapela mmogo, re rapela mo pelong le banang ya bona ba ba re rapelang yona. Thapelo eo e reng? Karabo, Raitso ka mo godimong, leina la gago a le tshepisiwe, puso ya gago a e tle, kgata ya gago a e diragale mo lefatsheng, jaaka e diragala kwa godimong. O re fe gompieno sejo sa rona sa malatsi, o re itshwarele melate ya rona, jaaka re itshwarela mabele le rona. O sologane mo thaelong, mme o rogile mo mosileng, gore yo bo o se jwa gago, le thata, le kgalalelo, ka go sena mokhutlo. Amen. Modimo rea o boca,
Jehova o seke wa nkganela le mehaulelo ya ba Jesus fela sena le mopesa le me ba dumellana ba re re inehela ho Jesu botjha ebile re itemohela tumelo ya rona ha e fetohe fela ho banyatsi ba rona ha re nyahame ha re tepelle ha re fellwe ke matla re a phehella re bona re fuwa matla a matjha le morolo o moholo re utlwa mantswe a matjha ditsebeng tsa rona ka mehla maleme a rona a bolela topollo e tlang bona mohlang ohle ditjhaba di tla makala ha re apeswa ka mehaulelo nnete ya hae yona e tla re phedisa ka ho senang bokhutlo moloki e motle o tla hlakola makgopo le dibe tse ngata o tla apesa lefatshe la hae ka mehaulelo ya hae hobane yena ke tsela ya nnete e senang timelo ka nnete ke Jesu ke Kriste ke morena wa rona. Amen.